Sæl og velkomin. Erum við tilbúin hérna í tækni? Ok, gott mál. Góðan daginn aftur og velkomin á þennan fundum fjórðung fjarskipta og þetta er auðvitað árið í þetta skipti. Mörguleyti svolítið sérstakt ár. Ef maður horfir tilbaka, árið byrjaði á mjög óvenjumiklum launahækkunum. Mánuði seinna hófst mesta verðsamkeppni sem hefur verið í þessum geira í mörg ár og verð lækkuðu mikið. Við vorum að díla við það á sama tíma að það var vandamál við húsnæðið hjá okkur en það var farið í miklar hagræðingaraðgerðir og mótvægisaðgerðir hjá félaginu og síðan kannski seinnipartinn erum við að kaupa 365. Ég var svona að slá á þetta er svona 400–500 milljón króna neikvæðir þættir sem koma raðast inn á árið og einfaldlega var það bara of mikið til þess að væri hægt að skila betri niðurstöðu en á síðasta ári. Þannig að það er nú svona sagan. Við vonuðumst líka eftir að fjórðungur yrði betri. Það er kostnaður við 365 sem við bjuggumst ekki við að yrði í þeim fjórðungi. Síðan er farsími á Íslandi og í Færeyjum veikara en við bjuggumst við. En við trúum því áfram sama og við sögðum að síðasta afkomufundi að við náum jafnvægi á farsíman og á næsta ári. Og við gáum út nýjar horfur fyrir félagið sem eru betri og við teljum að félagið geta gert svipað eða yfir betur og við gerðum árið 2015 sem var metár hjá félaginu. En við byrjum á því að Hrönn fer yfir tölurnar og svo ætlum ég að koma aftur í lokin og ræða aðeins betur horfurnar og svona aðra þætti sem að gerast hjá félaginu. Gjörðu svo vel, Hrönn. Já, góðan daginn. Ég ætla bara að vinda mér í tölurnar og þetta er svona helstið úr niðurstöðum fjórða ársfjórðungs. EBITDA nam 694 milljónir króna. EBITDA hlutfalli 20,1% og EBIT hlutfalli 9,5%. Hagnaður nam 170 milljónum og eiginfjár hlutfall okkar er þá í dag 47,6% um áramótin og handbært fé frá rekstri 871 milljón. Nú ef við kíkjum á lykiltölur ekstra fyrir fjórðung þá sjáum við að seldavöru og þjónustu voru 3.450.000.000 og lækkaði 182 milljónir 5%. Ég ætla bara að fara strax í tekjuglæruna og fara svo bara tilbaka. Sýni ykkur frávikið og þá sjáum við þarna í farsímanum að hann er 1.021.000.000 og frávikið er 118 milljónir eða 10% og þetta er að skiptast nokkurn veginn jafnt á milli Íslands og Færeyja, þetta frávik. Og eins og Stefán sagði, þetta liggur þá í hvernig í raun og veru tekjubasinn okkar hefur færast á milli þjónustulega. Bara lefna að koma inn. Góðan daginn. Nú internetið, það er nokkurn veginn að standa í stað með við sama á tímabili fyrra og sjónvarpið er 524 milljónir og það er að aukast 11% á milli ára. Fastlína 311 milljónir og hún er lækkað 9% á milli ára og vörusalan 527 milljónir og fer niður 16% á milli ára. Og kannski ágætt að nefna það í vörusölunni að þá hefur við líka verið að selja til stóra svona heildsölu viðskiptavina sem var bara minna á þessum tíma, en smásalan nokkurn veginn bara svipuð. Nú aðra tekjur 181 milljón og er að aukast 30 milljónir eða 20%. Þannig þetta er svona stærstu skýringarnar á bakvið selda vöru og þjónustu en kostnaður seldra vara 1.930.000 og þarna séum við frávik upp á 125 milljónir og helsta fráviki tengist það bara vörusölunni. Nú framlegin 1.520.000 og fer niður 4% og framlega prósent þá 44,1% fyrir þennan fjórðung á móti 43,4% í fyrra og rekstrakostnaðurinn er 1.193.000.000 og hann stendur nokkurn veginn í stað á milli ára þrátt fyrir að við erum með gjaldfærslu út af áreiðanleikakönnunni vegna skoðunar kaupum á ljósvaka og fjarskiptahluta 365. Þannig að þarna er raun og veru teljum við okkur vera að ná ákveðnum árangri og líka í laununum eins og við vorum búin að tala bara fyrsta öðrum fjórðungi þar sem við vorum að vinna að. Nú EBITDA 694 milljónir og hún lækkar 3% á milli ára.
og EBITDA hlutfallið þá 20,1% á móti 19,7% fyrir sama fjórðungi fyrra og EBITDA 327 milljónir og 9,5% en var 10,5% í fyrra. Svo sjáum við hrein fjármagnsgjöld þegar 90 milljónir að fara upp á milli ára og það aukin skuldsetning á félaginu, við tókum lán á þessu ári. Nú hagnaður tímabilið á 170 milljónir eins og ég sagði áður á móti 249 fyrir sama tímabil fyrra. Við erum búin að ræða þessa og svo sjáum við ársfjórðungsyfirlitið og við erum svona aðeins undir árinu þá í fyrra í EBITDA fyrir fjórðung eins og sést. Nú ef ég fer þá bara yfir í ársuppgjörstölunar eða fyrir 12 mánuðina þá eru heildartekjurnar 13.655 milljónir og þarna fer það niður 69 milljónir eða 1%. Það er mikið frávik í Færeyjum eins og við höfum áður verið að ræða. Þannig að raun og veru aukning á Íslandi í heildartekjum á milli ára en lækkun í Færeyjum. Nú kostnaður seldra vara 7.332 milljónir og þarna eru við með 42 milljónir frávik eða 1% og þetta er svona, myndi ég segja, mestarlagi þetta frávik hjá okkur í afskriftunum eða sko afskriftirnar þær eru að fara upp einhverjar 100 milljónir á milli ára. Sjá hans leipaði minn inn. Þann daginn. Nú framlegir 6.323 milljónir, 46,3% framlega hlutfall á móti 46,9% í fyrra og rekstrakostnaðurinn er 4.691 milljón og eykst 188 milljónir og þetta er eiginlega svona þrískipt hvernig þetta frávik hjá okkur. Þetta er 1/3 cirka laun, cirka 1/3 er í afskriftum og síðan er svona cirka 1/3 í húsnæðiskostnaði. Og húsnæðiskostnaður tengist þá flutningnum okkar úr Skútuvoginum. Við höfum náttúrulega búin að ræða það áður, hvaða vandamálum við vorum í þar. Nú EBITDAn 3.040 og 22,3% og EBIT 1.632 milljónir eða 12%. Og hreins fjármagnsgjöld þá 352 milljónir og við endum þá í 1.007 á móti frávikum 280 milljónir á milli ára. Nú þarna sjáum við þá tekjusplitti fyrir ári í heild og fráviki farsímar þá 5% en var 10% á fjórðafjórðungi, þannig að það kannski sést svona aðeins kannski breytingir sem núna á fjórðafjórðungi. Öðru leyti kannski ekkert að staldra sérstaklega við, þið fáum til að afhenda þessi gögn eða á netinu okkar. Nú Sjóðstreymisyfirlitið handbært fé frá rekstri eru 3.028 milljónir og eru að aukast 6% á milli ára. Fjárfestingarhreyfingar eru nokkurn veginn mjög svipar og fyrir árið 2015 er 1.539 milljónir og fjármögnunarhreyfingar 1.536 milljónir. Það sést mjög vel í sjóðstreyminu, það eru margar tölur þarna bakvið. Við fórum í hlutafjárlækkun upp á 2,5 milljarð, við fórum í endurkaup á eiginhlutum upp á 400 milljónir og tókum síðan lán upp á rúma 1900 milljónir, þannig að þetta er aldrei mikla hreyfingar þarna bakvið. En það sést mjög vel í sjóðstreyminu í reikningnum sjálfum. Þannig handbært fé frá rekstri er -47 milljónir og gengismunur 5 og við byrjum árið með 420 milljónir í handbæru fé og endum í 368. En frjálsa fjárflæði hjá okkur eru þá 1936 milljónir á móti 1673 fyrir árið á undan. Nú svo það bara helstu lykilmælikvarðar í efnahagi og eiginfjárhlutfall okkar 47,6%, markmið okkar er að vera ekki undir 40%, svo kemur fram með skýringum í ársreikningi. Nú hreina vaxtaberandu skuldir eru 5.347 og við jukum skuldsetningu á árinu og við höfum farið í gegnum það áður. Nú veltufjárhlutfalli er í 1,3 og svo netto EBITDA 1,8 og við erum svona að horfa að vera í kringum 2 þar. Það er svona að vera markmið okkar. Nú horfurnar fyrir rekstrárið 2017. Við erum að horfa að vera í kringum 3.250 fyrir í EBITDA fyrir 2017 og fjárfestingarhlutfall okkar sé í kringum 11%. En þá er eiginlega bara komið að Stefáni og ég bara þakka fyrir nema að segja ykkur spurningar. Já, kannski bara fyrst. Já, geggjum það, ok. Er eitthvað spurningar varðandi uppgjörið sem að? Það er að horfa þetta, sko. Já. Þessi áætlun sem að gera þetta seint á síðust ári og fjórið sögum verið að fara í það átt og árið að byrja núna.
þið alveg kompetent með þetta svona? Við endurgerðum horfurnar. Já. Við endurnýjum þetta bara í síðustu viku. Við tókum farsímann og spáðum honum upp á nýtt og svo framvegis, miðað við nýjar. En það er mjög mikið, sko, það er náttúrulega, eins og ég byrjaði fundinn, þá eru þetta bæði búið að vera rekstrar, hagræðingaraðgerðir allt árið, sem auðvitað skila sér eðli málsins samkvæmt ekki inn í allt 2016. Þú ert alltaf svolítið eftir bylgjunni, sko, að takast á við þetta. Þannig að það sem er að skila bati náttúrulega, við erum ekki að gera ráð fyrir one-off út á húsnæði og við erum ekki að gera ráð fyrir, og við erum að fá inn rekstra hagræði af því að hafa fækkað starfsfólki 10% og við erum að fá rekstra hagræði út á húsnæðismálum. Það er þá að koma á móti og svo er sendafélag að koma inn seinnipart ársins. Þannig að það er mikið náttúrulega þeirri vinnu sem bara fór í að takast á við þetta er að koma þar inn. Við vorum klárlega að horfa á betra árið 2017 áður en að við sáum hvernig fjórðungur var. En ég hins vegar held að og þetta kannski sko spurningin sem aðilar geta spurt sig er bara svona hvernig verður næsta ár við vitum alveg að það verður samkeppni á fjarskiptamarkaði en þetta náttúrulega var sérstaklega mikið á síðasta ári, 10% lækkun í verðum og við erum svona á því að við sjáum ekki annað slíkt ár. Okkur finnst það mjög vegna þess að þessi fyrirtæki eru öll í miklum fjárfestingum sem þarf auðvitað að standa undir þessar tekjur og verðin eru í bara alþjóðlegu tilliti í þessum geirorðum mjög lág á Íslandi. Þannig að við erum svona, erum ekki að gera ráð fyrir. En þetta er ný spá, við spáðum aftur bæði fyrir Færeyjar og Ísland farsímatekjum inn í þessu spá, já. Sparnaður við húsnæðisflutningum á áskorundvelli svona til lengri tíma litið að þú tekur út þessi skiptislið eða eitthvað slíkt. Hvers konar tölur eru þau? Þau eru aldrei verið gefið sem stöðtala sko út af þessu. Já. Og spurning nummer 2, þú talaðir að það væri gjaldfærsla á fjórðungi sem eðlilegt upp af grísasvik. Já. Hvers konar tölur ertu að tala þar? Við erum að tala 35-6 milljónir þar. En húsnæði? Húsnæði, erum við að gefa það upp eða? Já, þetta er undir 100, er það ekki? Já, þetta er kannski nálega 50 cirka, gæti verið einhvers þar, 30-50, eitthvað svo leys. Flutningur í vor? Já, þá erum við að tala svona, hagræðingin ef við að flytja. En við erum þegar, í janúar þá er hann kominn út að við erum í ódýrara húsnæði á Ármúla. Í rauninni, það húsnæði sem við erum núna í er ódýrasta húsnæði sem við verðum í. Við erum á of fáum fermetrum faktískt séð í þessu millibils ástandi. En það er sparnaður við nýja húsnæði. Þetta er í rauninni mjög, þannig séð þegar til kemur mjög gott mál vegna þess að þú fær miklu betra hús fyrir betra verð. Við erum ekki nema 2400 fermetrum eða pluss einhver auka húsnæði, já, kannski 3000 fermetrum í dag og við erum að fara 4800. Þannig að muna því náttúrulega líka, það er alveg hálft ár þannig sko. Hvenær fáið þið hitt afhent? Við eigum bara að byrja að fá það afhent núna miðjan mars, fyrstu hæðina. Og þetta er mars, apríl og maí sem við erum að fá þetta afhent, það er svona samkvæmt plani. Þannig að við erum að gera okkur vonir að vera flutt inn fyrir sumar. Það eru fleiri spurningur um þetta. Við ákváðum og við erum alveg til í að hlusta á markaðsaðili í því. Við ákváðum að gefa bara upp tölu. Svo segjum við í kringum og svo ef þetta er 5% frá þessari tölu eða eitthvað slíkt, þá fyrir við að gefa út afkomuviðvörun. Fremur en að gefa upp range vegna þess að þá fáið þið nákvæmlega bara, þetta er okkar skoðun á þessu og þá á ársfjórðungsfundum. Þegar maður gefur range þá eru aðilar náttúrulega innan ranges alltaf að reyna að lesa í hvar við erum, en þannig erum við þá bara að gefa okkar skoðun og við erum að spá fyrir reksturinn, við erum í beyond budgeting, þannig að við erum að spá fyrir reksturinn 4 ári, þannig að við erum þá geta breytt horfum. Hvað gerir ráð fyrir að fjárfestingar væri á árinu, eða kapasiteti? Við erum 11%. Við erum að gera ráð fyrir 11%, já. Og sko það eru náttúrulega fjárfestingar í tengslu við húsnæðismál sem eru svona extraordinary, þú veist. Þannig við erum samt að gera ráð fyrir að við getum haldið okkur hérna 11%. Í því, það er svona okkar markmið
og við auðvitað stjórnum því og ég held að við getum nú hérna, við munum flagga því að það verður eitthvað örlítið hærri út af húsnæðismálum eða eitthvað slíkt, en þetta eins og ég segi, eins og ég hef lagt áherslu á síðan ég kom inn, fjárfestingar hjá félaginu bara eins og IT-budget í banka. Þetta bara fullt af liðum og þú bara forgangsraðar liðunum inn og þú stýrir þessu budgeti. Þetta ekki eins og þetta sé eitthvað wildcard sem að springi í andlitið á þér og svo framvegis. Þetta bara safna fullt af liðum og en auðvitað þarf þetta að gæta þess að vera með að fjárfesta í starfseminniðinni þannig að hún sé sustainable með til gæða. Það aðalatriði en það svona langtíma atriði meira en nokkuð annað. Algjörlega. Það alveg fljótur þessu hærri tölu heldur en 3250. Já. Þetta varfarið á eitthvað mati eða þetta, því sögðu þið voru að lækka spanna því á síðasta korteri. Samt varfarið þetta metnaður? Sko ég myndi segja bara að það bara eftir svona ár sem hefur verið svona viðburðuríkt og hafa orðið svona miklar verðbreytingar. Þá eðli máls samkvæmt maður kannski varfarinn á því sviði. Og ég myndi segja kannski svona stærsti þátturinn sem erfitt að spá bara hvernig markaðurinn þróast, meira heldur en hvernig Vodafone þróast. En þetta getur alveg orðið betra en 3250, skulum orða það þannig. En hins vegar ef við sjáum einhverja svona svipað bonanza og var á síðasta ári í bara samkeppni, þá getur það orðið veikara. En það alveg, mér finnst alveg auðvitað það markmið stjórnenda að gera betur en þessi tala, en þetta svona sú tala sem okkur sýnist að sé hægt að ná á þessum tíma. Og svo auðvitað ef það gengur betur þá munum við uppfæra spána. Nei, við erum ekki að gera ráð fyrir miklum verðhækkunum í horfunum okkar. Það svolítið kapis líka, þú nefnir sérstaklega húsnæði, það sem verði öðruvísi síðan næsta ári, tengt húsnæði, hvað það mikið af þessum 11% sem fyrir húsnæði? Ég að gera ráð fyrir cirka 200 milljónir. Ekki almennilegt. Já, mannum finnst það ekki mikið. Heyrðu, en við vorum með... Vil ég ekki fara aðeins betur yfir Færeyjar? Hvað í gangi þar og til hvað aðgerða Jú, við erum fara að grípa? Jú, við erum náttúrulega búin að skipta forstjóra. Hann kom inn á fjórðungi. Við erum búin að fækka fólki þar sem kemur þá inn núna á nýju ári og það bara verið, en þetta skrítin staði í Færeyjum, við erum að keppa við ríkið í rauninni og þetta svolítið svona, þetta fákeppnismarkaður þar sem þú ert að keppa við ríkið og ríkið á 70% og þess að nánast getur bara og lækka verð og í rauninni það sem gerðist á fjórðungi var bara að Færeyja Teles, færeyski síminn, ákvað að fara inn á fyrirtækjamarkað og lækkaði verð mikið þar og okkar fólk brást við og lækkaði verð á móti. Þannig að en ég tel nú þetta nú bara svona útreikningur þetta Færeyja Tele með 70% af markaðnum og lækkun verða það slæmt fyrir rekstur þeirra líka. Þannig að ég held að þetta
svona þegar maður skoðar þetta í einhverju samhengi þá fer þetta nú að koma endimörkum þess sem að fyrirtækin geta gert þetta í Færeyjum á þess að fara bara að skila tapi. Þannig að það getur nú ekki, ég tel að við séum komin að svona einhverjum sársaukamörkum á þeim markaði líka. En síðan erum við með, þetta fær maður sem við fengum sem að var nú hefur verið að stofna og þróa fyrirtæki og við munum bara þróa þá starfsemi áfram og það er stórt verkefni hjá fyrirtækinu að bara bæði integrera Færeyjar betur við Ísland og ná kostnaðarhagræði þannig. Ég held að það sé tækifæri í því og svo við erum miklu einfaldri í Færeyjum, þetta bara farsími. Það getur verið tækifæri til að fjölga vörum til dæmis þar til að vinna upp tekjur. Þannig að það er engan bilbu á okkur að finna í Færeyjum. Þetta er í rauninni og við getum alveg rekið hagkvæma starfsemi í samkeppni við stærri aðila þar út af Íslandi. Það er bara staðan að mínu mati. En auðvitað, það er bara mjög erfitt í þessum geira og þið getið skoðað líka bara þróun í löndum annars staðar þegar að það er svona bara þegar verð lækka að einhverjum orsökum, 20-30%, það er bara svona hvernig tæklar það. Þú gerir það ekki með því að breyta litnum á vörumerkinu eða eitthvað slíkt, sko. Þegar svona mikla lækkanir eru, þá verður eiginlega bara svara verðunum eða horfa fram á fækkandi viðskiptavinni sem auðvitað ekki sustainable fyrir rekstur fyrirtækja. En við allavega, við teljum svona að alveg eins og á síðasta fundi þá og kannski var maður á fljótri á sér en við teljum að það fljóti að færast meiri svona eðlileg ró. Það verður mjög hörð samkeppni áfram en við sjáum ekki þessar miklu breytingar á verðum. Fleiri spurningar? Herru, ég var með nokkrar fleiri glærur og kannski einhverju leyti stendur þetta á sér. Má sjá. Já, þetta. Svona. Ok. Hérna er þetta bara til að tækla þetta. Það sem við varum að sjá í Íslandi kannski til að bara fara aðeins betur í það. Við sáum sko miklar markaðsaðgerðir á fjórðungi sem kannski maður hélt að væri svona komin og þá sjáum við alltaf þegar við sjáum markaðsaðgerðir þá er þetta ekki bara það að það sé samkeppni að kúnnar sé að færa sig heldur. Kúnnarnir eru að hringja inn og þeir eru að færa sig á milli leiða og svo framvegis þannig að þetta er bara sérstaklega tilfærsla á milli viðskiptavina innan leiða hjá okkur og svo var þessi fyrirtækjamarkaður í Færeyjum en það er búið að vera góður vöxtur á viðskiptavinum á Íslandi. Færeyjar hafa staðið svo nokkuð í stað og við eins og ég segi, við gerum ráð fyrir að þessi farsímatekjur verði meiri jafnvægi þegar líður á árið 2017 og við getum kannski aðeins talað fjöldan. Það er ekki vandamál að við séum ekki að fjölga viðskiptavinum og má alveg segja að fjöldin var ein af mótvægis aðgerðunum sem eða koma á móti þessum lækkunum verða en hins vegar var bara lækkun verða í rauninni sterkari en hækkun fjölda og þannig að og við auðvitað þetta nýtist okkur einhverju leyti núna inn í árið 2017 að vera vax í fjölda og í rauninni fjöldaukningin er á öllum sviðum þess sem við erum að keppa. Það var fjöldaukning í einstaklingum, fyrirtækjum og þessum IoT kortum sem við erum byrjað að selja. Þannig að og svona sirka jöfn yfir línuna. Hér sjáum við aðeins laun og starfsmannakostnaðinn. Við byrjuðum auðvitað fyrsta fjórðung í mun hærri en 2015
en við erum sem sagt, þetta það sem árið búið að fara í, það aðalega þetta og við erum komin bara með þetta á góðan stað, við erum áfram og ég held bara að þessi fyrirtæki verða að vera í því það þýðir ekkert að skipta úr svona kostnaðar aðhaldsskýrnum en við erum allavega búin að taka svona kúfinn og eins og ég segi það var svona 10% fækkun ef maður skoðar janúar á starfsfólki bæði í Íslandi og Færeyjum. Okkur finnst bara við vorum allavega ánægð með það þó að alltaf viljum að gera betur að 2015 var metár hjá fyrirtækinu. Það var svona ekta ár þar sem að bara allt gengur upp og þú færð jákvæða þætti til að hjálpa þér og svo framvegis og svo kemur þetta en við teljum að við getum bara komist aftur upp á það level og það sé bara raunhæfar spár og þar nýtist okkur þessi rekstrakostnaður og rekstrakostnaðarlækkun og við erum ekki að gera ráð fyrir áframhaldendur verðalækkunum þegar við erum að skoða þetta en ég hins vegar flagga því að ég hef gert áður að bara kannski þróun farsímaverðs kannski svona ytri þátturinn sem erfiðast að segja til en við höfum þessa skoðun en svo verðum við bara að fylgjast með því hvernig það þróast en auðvitað vinnur þessi fjölgun viðskiptuna gegn í rauninni þessum áhrifum. Það svona eitt af því. Kannski áður ég held áfram, kannski spurningar horfurnar frekari. Við fórum aðeins yfir það. Já. Mér langar að spyrja samgjörðina. Þú getur svarað hvað finnir þið, hverjir eru svona leiðandi í því að vera að lækka verð og hvernig upplifir þið? Já það náttúrulega bara mér finnst aðalega þegar ég tala lækkun verð þá ég að tala eitthvað svona alvöru eins og gerðist kannski í svona fyrri part árs og við sáum auðvitað á þeim tíma 365 ríða á vaðið með mjög góð tilboð og síðan fylgdi Nóa eftir og við fylgdum svo eftir og svo endaði Síminn að koma í baráttuna og við sáum eiginlega bara svona verðskipt þannig að og við höfum ekki séð allavega þau ár sem ég var svona miklar breytingar og en það svona annað sem hefur verið ég myndi segja það sem við erum svona að mörguleyti það sem er að gerast á fjórðungi að við erum ennþá svolítið að svona við erum með fullt af viðskiptavinum og fullt af leiðum og við erum svona ennþá að finna jafnvægi bara í tekjustýringu líka vegna þess að það koma nýjar leiðir, fólk fer að færa sig á milli leiða og svo framvegis þannig að það svona verið að finna nýja balansinn eftir talsverðar strúktúrbreytingar í verðum. Þannig að ég myndi segja bara að það tímabil var svona smá strúktúrbreyting í þessum farsíma verðbransa. Það sem hefur gerst á seinni part ársins bara meira svona eitthvað svona bara aðalega að stilla sig af með við það og staðsetja sig og svo framvegis í verðum. Og það bara getur verið mismunandi milli vikna hverjum að ganga best. Okkur hefur gengið vel á þessu ári í þessari samkeppni á milli aðila bara í fjölda en svo svo kemur einhver með nýja herferð og þá streymir eitthvað aðeins til þeirra og svo öfugt en það nú lykillinn í þessum bransa er að gera vel eða vera að vinna alla daga ársins og allar vikur ársins en ekki bara í einhverjum 3 vikna herferðum. Þetta er þannig sem þetta vinnst. Fleiri spurningar, Árur? Já. Nú Nóa var að selja system af ljósleiðara. Já. Finnið þið áhrif á því? Koma inn á fjórðungsfjölunni? Nei, við höfum ekki, það má eiginlega bara óháð þeim, þá má eiginlega segja bara að
það eru margir að selja ljósleiðara. Þannig að ég myndi segja að það sé kannski bara áhrifin. Það og sérstaklega Gagnaveitur Reykjavíkur ljósleiðara. Það eru margir að allir nema einn að selja það. Þannig og auðvitað þegar fjölgar einn aðila sem í símanum að reyna að selja þá, en á sama tími búið að fjölga ljóstengdum heimilum, þannig að það búið að vera fyrir sölumenn að koma nýjir listar til þess að hringja út og svo framvegis, þannig að það hefur verið alveg nóg að gera í því og viðskiptavinum á ljós alltaf að fjölga hjá okkur, alveg stöðugt. Þannig að það ekki eins og við sjáum það, en klárlega hefur vöxtur við höfum það var vöxtur á árinu í gagnatengum hjá okkur, en hann er mjög hóflegur með við það sem við sáum á farsímanum. Þannig að við höfum náð að halda bara okkar stöðu þar. Aðeins aftur farsíman, þessi 10% samdráttur á fjórðungi. Þið að gera ráð fyrir eða væntu þess að farsímantekjurnar ná allan að komast í jafnvægi eða mögulega að vaxa á þessu ári. Þarf ekki að koma til einhverja verðhækkana og kannski seinna þetta þá einhver leyti seinni hluta ársins sem þeir að sjá fyrir ykkur að þetta ná einhverju jafnvægi eða þetta ná yfir heilt árs? Já, ég myndi segja þessi bransi gerist allur, hann svona moving average, hann gerist allur yfir tíma. Þannig ég myndi viðbrögðin verða svona yfir tíma og ég gæti mitt séð fyrir mér að til dæmis eins og farsíminn gæti mögulega tekið við sér þá seinni helminginn. Ok, heyrðu, svo erum við búin að vera að vinna öðrum verkefnum sem hafa dregist því miður, en þetta náttúrulega bara flókin viðskipti sem eiga sér stað og þau í fullum gangi, þannig að það bara, og það verið að bara á loka metrunum að ná saman kaupsamningi og nú segjum við að þetta ætti að klárast á þessum ársfjórðungi, vonandi bara sem fyrst, vonandi á næstu vikum, en auðvitað en ég geri nú ráð fyrir að þetta kemur í ljós fyrir þennan ársfjórðung, það alveg öruggt og við munum auðvitað bara tilkynna undirskrift og nákvæmlega út á hvað kaupsamningur okkar gengur þegar þegar það gerist. Þetta byggir á þessum forsendum aðila sem lagðar voru til grundvallar núna fyrir jólin og það hefur ekkert breyst. Og því næst fengi Samkeppniseftirlitið málið til umfjöllunar og við erum kannski að horfa á haustið 2017 sem þetta geti komið til framkvæmda og við teljum þetta bara spennandi viðskipti fyrir félagið ef að svona miðað við hvernig við erum að horfa á þetta. En fyrirvarinn auðvitað, það ekki fyrir en að skrifa þér undir kaupsamning sem hægt að hrósa einhverju happi yfir því. Einhverjar spurningar þetta? Við erum líka keppa á móti félagum sem með minni kostnaðargrunn og kannski þið eru að stækka báknið einhverju leyti með að bara taka þessa miðla starfsemina. Þið eru að taka þá treyta að content og fjarskipti séu leiðin til framtíðar. Ég myndi nú byrja á treytinu samlegð. Ég held að aðilar væri ekki ég efast að við værum ennþá að tala saman ef það væri ekki gríðarlega mikil samlegð milli félagana og það bæði bara tæknisamlegð og samlegð í ýmsum einingum. Ég meina og þannig að það nú kannski svona fyrsta málið, en svo þetta bara einfaldlega þannig að vídeó og þetta efni sem og það má alveg segja það að bara 365 náttúrulega bara með mjög sterkt efni,
bara í sportinu og með HBO-samning og hefur verið að framleiða mikið af íslensku efni og svo framvegis. Þannig að það mikilvægt og hvað drífur gagnamagsaukningu, það eru vídeó, sjónvarp og þetta það. Þannig að það mjög áhugaverð dýnamík þarna á milli. Þannig að við og fyrir utan að þetta, ég held þetta bara svona styrki félagið og stækki það og þannig að okkur finnst þetta bara mjög spennandi viðbót. Fleiri spurningar það? Heyrðu, já, ég vona að ég geti sagt ykkur eitthvað, einhverjar spennandi fréttir fljótlega þetta og þá munum við náttúrulega fara betur yfir út af hvað þetta gengur. En bara svona aðeins að tala þetta kannski tengist aðeins sendafélaginu og bara uppbyggingu á 4G. Við erum búin að vera að byggja upp mjög mikið okkar farsímakerfi á árinu og við erum að gera það á mjög hagkvæman hátt og þetta er Reykjavíkursvæðið í janúar 2016 og í júlí var þetta orðið svona. Þetta er í rauninni bara hvernig 4G coverið hvernig við erum að ná að dreifa 4G betur og svo endar þetta svona í desember 2016 og við erum klárlega til þess að tengja þetta vegna þess að þetta allt gamla góða umræðan af hverju til hvers þetta 4G, 3G ekki bara ágætt, hún kannski löngu dauð en við erum að sjá meiri notkun á gagnamagni þegar við gerum svona. Við erum bara að sjá búst í notkunni á vörunni sem við erum að selja. Þannig að þetta tengist mjög mikið tekjunum og bara tekjum af ferðamönnum og svo framvegis að setja 4G kerfið. Við teljum og segjum bara að við erum komið með mjög sterkt kerfi. Okkar strategía í uppbyggingu og hefur verið að nýta langdrægt tíðniband þannig að við erum að ná betri dreifingu eða víðtækari dreifingu líka í dreifbýli á 4G og út á haf. Og við segjum bara fullum fetum að við erum með óumdeilanlega víðtækasta og stærsta 4G kerfi á Íslandi. Og þetta eru 157.000 ferkílómetrar og þetta það mjög mikið út á haf og svo framvegis. En það hins vegar mjög mikilvægt varðandi bara sjávarútveginn sem við höfum verið að taka marga kúnna sem að nýta sér þetta kerfi. Þannig að þetta hefur gengið mjög vel. Kannski að maður pælir í það má segja að það sem við erum að reyna að gera með 365, það tengist alltaf einstaklingsliðinni mikið hjá okkur. En það sem við erum að gera á fyrirtækjahliðinni og þar erum við að byggja á þessum farsímakerfum, byggja á þessari fjárfestingu og það þetta Internet of Things. Það sem við á árinu gerðum stóran samning við, eða gerðum í rauninni viðauka eða auka samning við Vodafone Group og erum í rauninni samstarfi við þá og Gartner framarlega í IT heiminum sem ráðgjafi og þið sjáið að Vodafone af þeim leiðandi í heiminum og eru með stærsta markaðshlutdeild í heiminum. Þannig að við teljum að okkar samstarfi Vodafone, þessi samstarfssamningur, geti gert okkur mjög vel í stakk búin til þess að vaxa í þessu sem að Vodafone segir verður hraðast vaxandi tekjustraumur í fjarskiptum á næstu árum. Og nú erum við að tala 5 ár, við erum ekki kannski að tala næstu mánuði, heldur meira að þetta byggist upp og þetta byggist upp í massa. Þetta í rauninni, og ég fer yfir það á eftir, þetta auðvitað miklu lægri tekjur af hverri tengingu, en þetta eins og miklu fleiri tengingar. Og þú getur í rauninni nánast tífalda þetta miðað við það sem við erum að fá frá öðru. En þetta bara tengist öllum geirum og það sem mikilvægt í þessu að
Við erum með Huawei sem sér okkar sendakerfi, þá erum við að testa sérstakt kerfi á 4G-kerfinu okkar. Það ekki mikla fjárfestingar sem við þurfum að fara í til þess að gera þetta. Það sem við getum verið að hafa svona sérstakt tækjanet eða hlutanet og kosturinn við þetta að þetta í rauninni lágbandbreidd, þetta ekki hábandbreidd, þetta lágbandbreidd sem þýðir að það hægt að draga miklu lengri inn í kjallara og hús og þú getur haft tæki sem að hafa batteri sem að dugar í 10-15 ár í húsum. Og svo þetta allt kannski mjög abstrakt tæknilega, en ef við bara pælum aðeins í hvað þetta þetta hér svona IoT mælir, hitamælir, sem þú getur sett niður í kjallaraðinn og þá þarf ekki að lesa af mælinum sem við þekkjum öll, það þarf að lesa af mælinuðinum, heldur hann sendi bara reglulega tölur í eitthvað kerfi. Ok, hvað þýðir það? Það þýðir að þú getur farið að stýra í rauninni orkunotkun heimilisins miklu betur og þú getur farið að búa til einhvern hugbúnað og það og stýra þessu miklu betur. Þetta eitt dæmi hvernig hægt að nota þetta. Myndin þarna af auðvitað bara einhverju borg sem öll upplýst eins og alla borgir eru. Ég trúði ekki þessum tölum en ég fékk það frá Vodafone Group að 19% af orkunotkun heimsins fer í að lýsa upp borgir. Og það sem þú getur gert með svona snjallvæðingu borga að þú getur lýst einungis upp þau svæði það sem þarf að lýsa upp. Og Vodafone að segja að þú getur sparað alltaf 90% af orku með því að gera það, en þá gerur það með því að þú dreifir SIM-kortum í fullt af hlutum og býr til kerfi og nærð meiri hagkvæmni. Þetta ágætis dæmi hér. Þetta bílastæðin. Það talað að 30% af umferð í miðborgum fólk að leita bílastæði. Samt búið að rannsaka að 15% af bílastæðum á háannatíma laus. Þannig að þetta líka aftur bara umhverfisáhrif þess að þú bara sérð á appinuðinu, þarna stæði, þú ferð og leggur, nýtir betur stæðin, minna fólki að keyra í hringi og svo framvegis. Og fjórða dæmið í rauninni ruslafötur. Í Hollandi þeir komin með SIM-kort í ruslatunnur, þannig að öskukallarnir þeir, eða starfsmenn, hvað maður segir í dag, þeir fara og fara bara og sækja ruslatunnurnar sem fullar. Sem auðvitað mikil hagkvæmni í að bara ruslatunnan sendi bara þessi ruslatunnu full og svo keyrir eftir korti, ok, hvar fullar ruslatunnur og svo framvegis. Hreinsitæknir, gott. En sko, og þið getið hugsað bara fjöldan ef þetta verður SIM-kortavænn bylgja sem við trúum, þessi Internet of Things, þá getið þið pælt í bílastæðinu leist þannig að það settur nemi hér með SIM-korti sem að nemur það hvort bíllinn sé þar og í ruslatunnum auðvitað SIM-kort, þessu SIM-kort og í ljósastörum SIM-kort. Þannig að þetta svona þessi tækjabylting og þegar maður lýsir þessu svona þá þetta náttúrulega bara, það augljóst að við erum að fara þarna. Þannig að við og aðrir í fjarskiptageiranum teljum að þetta sé bylgjan sem að koma, hún mun ekki koma á einum degi, þetta verður uppbygging, en þetta verður farið að skipta mjög miklu máli í rekstri þessara félaga eftir 2-3 ár tekjulega og ég tel að við munum sjá margt gerast árið 2017 í þessu. Ég held að þetta verði farið að skipta. Við erum þegar komið með fullt af kortum út og erum að vinna með fyrirtækjum. Við höfum ákveðið að taka bara leiðtogahlutverk, þess að við erum búin að gera samning við Vodafone. Vodafone hérna að koma með sérfræðing og við erum að vinna með íslenskum fyrirtækjum og borgum og stofnunum og svo framvegis að því að skoða þessi hluti betur og það fjöldi viðskiptavina spenntir eftir lausnum. Þannig að þetta kannski svona á fyrirtækjahliðinni það sem ég sé mjög spennandi tækifæri og vöxtinn koma á næstu árum í fjarskiptum. Þannig að
þetta var svona það sem ég langaði að segja. En einhverjar spurningar þetta eða annað? Ef ekki, þá þakka ykkur kærlega fyrir. Takk.